Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 8 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar aktivistor perecani, duniyar nakamiyabi, Rohingyar zulum. Military Councilor dórmo zimmadar bana dibar elan. Bangladecor UN or boitók Rohingyare modot goríbar. Bangladecor toitta hókumotor aros, Cek Hasinare Indiattú wafes aníbar kucíc. Thailandor hókumotor elan, TikTok live-or malbesiya gireftar. Ukraine Raciar lorair mukabela, mahammé decór modot. Bormar military zulum duniyar High Court-ot pec goríbar toiyari. Rohingyar perecani, kemot zulum obodac. Myanmar Arkan State-or bútore 2017 modé genocide óiye, 6 lak foijjonto Rohingya Arkanor zobinor modé basi accíl dé, héntu 2024 modé zulum goijjé dé ibár modé 10,000 uore foijjonto Rohingya ól Bangladecót foóñsai dé, yíanor fúañti no. Arkanor bútore Rohingya ókkolor gór zobin hár ekkán sis hári giyé dé, yíanor fúañti no. Rohingyar uore genocide kotole am goijjé dé, yíanor modé international duniyar daittor hottún Rohingyare basai lonor modé nakamiyab óiye buli Free Rohingya Coalition-or zimmadar activist Mister Rana Saleng or torfóttun international daikkolore perecanir sáte hosurbon diyé dé, yíanor fúañti no. Arkanor zobinor modé Rohingya ókkolottún fottikkán sis hári giyé dé, yíanor fúañti no. Duniyaye honókkán aij foijjonto Rohingyar uore basanor dé, Rohingya justice bisaror uore honókkán fáisala gorí di no fare dé, yíanor modé Rohingya ókkolor uore becabeci zulum ókkol ói aiyé dé, yíanor uore perecani dé, mumkin Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla dé duniyar torfóttu diyan dibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé Anadolu Agency report. Myanmar Military Councilor zimmadar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar bútore Myanmar National Human Rights Commission hísafe dórmor bútottin tin zonore basi loiyana bana diya giyé buli yó Military Councilor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Tin zonor bútore dórmor nam dóijje dé, ér bútore Islam, Christian, Hindu yó asé dé yían zana giyé. Héndilla Musolman Islamor uore mumkin cánti dé insaniyotor hókor dhair uore Military Councilor torfóttun banai diyé dé yíanor modé Bormar bútore asé dé Islam dé Musolmanor uore mumkin insani hókuk dé right dé cánti aibó dé héndillar uore military torfóttun banai diyé dé yíanor fúañti no. Military torfóttun ehónor thaimor modé Bormar bútore becabeci ain kanun ókkol bodoli aiyé dé yíanor fúañti no. RSA-r torfóttun lorai ókkol becabeci solodde halotot mukabela gora forer buli yó Military Councilor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé MRT military report. Bangladecor hókumotor toitta Foreign Advisor Mister Hussain edde Regional Director Missus Christine loi mocora goijjé dé ibát UN diplomat loiyana mumkin kemor bútore asé dé Rohingya ókkolore cántir torof rakí hefazoti intezam loi modot gorí Borma wafes dibolla dé Rohingyar kemor halotore torkir sáte ham gorí zaibolla buli UN edde Bangladecor toitta hókumot loiyana mocora goijjé dé yíanor fúañti no. Arkan State-or bútottin zulum háiyana cúkkurbar hodin din ibár modé 200 dé 500 foijjonto Rohingya Bangladecor modé góillai dé yíanor fúañti no. Aró héndilla becabeci Rohingya ókkol Arkanor bútottin Bangladecót aibolla buli entezarot asé buli yó Bangladecor hókumotor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti no. Arkanor bútore din bodin lorair halot bari aiyé dé yíanor fúañti no. Rohingya ókkolottún jan basanor dé Bangladecót faraibólla becabeci kucícot asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor daittor hottún zibá Awami Ligor furan Prime Minister Sheikh Hasina hamottú istefa diyóna Bangladecóttun India dáigiyé de hálot loiyóna Cek Hasinar torfóttun Indiyar modé nizam mari tákibolla buli hókum goijjé de, yiánor fúañtiyóna héndilla PM Cek Hasinare Bangladecór modé wafes aníyóna híbaye duniyar kanunor hélaf bará Bangladecór bútore zulum de iskulla fuaindor uore zulum ókkol goijjé de, yiánor uore sóiyi bisaroré faibolla de ar híbaye zulum goijjé de mamela iínoré adalotor torfóttun tahkikat gorí zaibolla buli PM Cek Hasinare Indiyattu hámaka aní zaibo buliyó Doktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé de, yiánor fúañtiyóna Cek Hasinare Indiyattu Bangladecót zetékkal no ané, etékkal foijjonto Bangladecór manúic becá-becí ferecani de cántit no tákibo buliyó Doktor Muhammod Yunusor torfóttun Indiyar hókumotoré icára goijjé de, yiánor fúañtiyóna Cek Hasinare wafes aníbolla lagatar modé kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladec riport. Thailandor hókumotor torfóttun héndilla bekanuni TikTok live or modé aiyóna saman ókkol besedde héndilla Borma decóitta añctho zon foijjonto Thailandor fulicor torfóttun gireftar goijjé de, yiánor fúañtiyóna dóra háiye de ítararé muúmikká kanunir torof sáza di zaibo buliyó Thailandor hókumotor torfóttun elan goijjé de, yiánor fúañtiyóna héndilla TikTok online ot de live ot aiyóna sis besedde iín Thailandor modé bekanuni de, yiánor fúañtiyóna muúmikká héndilla honókiyóre no besibólla buli ain kanun uggúa fas goijjé de, yiánor fúañtiyóna héndilla aró becá-becí zaga ókkolor modé TikTok live or modé saman ókkol besedde iínor uore kanunir torof ekcon loi zaibo de, yiánor fúañtiyóna Thailandor modé asé de manúic ókkoloré húciyar tákibolla buli aros goijjé de, yiánor fúañtiyóna aró héndilla bekanuni ham ókkol gorédde iínoré tahkikat gorá tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand riport. Ukrainor uore Raciar torfóttun hámla ókkol gorí aiyé de híinoré basai loi zaibolla buli mahamai Amerikan, Jarmani héndilla aró dec ókkol miliyóna modot gorí hefazoti intezam loi hól gorí zaibolla buli mocora gorá giyé buliyó Jarmanor hókumotor Prime Minister Olafor Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Héndilla Amerikanor President Joe Bidenor hókumot de Raciar President Putinor hókumot loiyóna muúmikká larar hálotor barabari ói aibo de héndilla ferecani dahá zar buliyó Amerikanor Defense Minister torfóttun elan goijjé de, yiánor fúañtiyóna Ukrainor modé noiya Foreign Minister boni aicé de híbar torfóttun muúmikká Ukrainor uore lagedde héndilla sisor uore modot goríbolla de Raciar loi mukabela gorí decóre hefazot rakón becá-becí zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de Ukraine US riport. Myanmar Military Council or torfóttun decór bútore insaniyotor hélafor bará zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mamela iínor duniyar High Court or muúntu tulí military r uore ekcon loibolla toiyari loibo buliyó Bormar siyasi dairor de NUG torfóttun elan goijjé. Military Chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 or modé President razar bút goríbo hoi zaibolla elan gorédde yiánor uore sóiyi torika loi maincór nam geram loi aileyó muúmikká military bút no goríbar age PDF de NUG r hátiyar dóijjé dai miliyóna military re hámla gorí zaibolla buli NUG r Defense Minister de NUG r President or torfóttun decór bútore hátiyar dóijjé dai beggín sólluk óiyona military re hámla gorí zon becá-becí zoruri buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé military ye háwai jahásor hámlar zoriya, toitta larar zoriya refugee óiye de héndilla zaga ókkolor modé becá-becí manúic ókkol mara de zohómor hálotot mukabela gorá foredde yián duniyar kuçor modé zanaibolla buli toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de BBC riport. Myanmar Arakan State or bútottun 2017 de 2024 or modé genocide háiyona Bangladecót toitta sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee ókkol nizor janoré basanor de kemp or modé tákon becá-becí muckilor hálotor modé mukabela gorá forer buliyó kemp or bútottun ferecanir sáñte Rohingya daidor murubbi ókkole Arakan Times or modé riport goijjé. Héndilla kemp or bútore Rohingyar nam diyóna hátiyar dóijjé kessú hóram maincór dai arrest hóde íba de héndilla zibá Bangladecór hókumotor APBn fulic fiyadar loi mili miliyaré Rohingyar kemp ókkolor modé héndilla ARSA Al Yakin loi taallukot asé buli hoiyóre gór ókkolor modé dhahati, héndilla gulir hámla, surir hámla, héndilla sexual harassment, rape ókkolor cíkar ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañtira. Héndilla becá-becí kempor bútore yót maa-baf bái-boin notónor zoriya gór ókkolor modé góliyóre dhahati lutfat gorí héndilla suna candi ókkol becá-becí lutfat gorí loizar goi dé yíanot kempor bútore asé dé Rohingya ókkol bicí dhoror hálotor modé mukabela gorá foribó buli yó femilir torfóttun perecanir sáte riport goijjé. Muúmikká Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Doktor Muhammod Yunusor torfóttun kempor hálotoré bodolibálla yó aros goijjé. Yían óiye dé Bangladesh kemp riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.